Жакъасеб къоялъ гьаб ситуациялда муридасе бищун хӀажатаб жо щибила, гьесие бищун тӀадчӀей гьабизе лъикӀаб жо щибила? ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, гьаб цинги тӀарикъатин абураб жо нилъер СагӀид афандияс бицун нилъеда рагӀун, цинги гьедин тӀахьазда хъван нилъеда батула, муридасе тӀарикъаталдасан пайда щвезе кканани устарасдасанха, гъосегун игӀтикъад букӀин ккола гъосул. ИгӀтикъад гьечӀонани, муридасе устарасдасан гӀемер пайда щоларо. ИгӀтикъадалъул магӀна щибин абунани, тӀахьаз хъван буго. Инсанасе чара гьечӀун къварагӀунила жив тӀовитӀулев устар. Гьанчи гьев устар валагьейила гьес, хал гьабейила, лъикӀ изучать гьабейила кинабниги обстановка. Цинги щиб хьвадив батӀи-батӀиял гьанчи гӀемер рукӀунел устарзабин чӀарал чагӀи, муташайихзаби гьелги долги гъоги. Гьанчи валагьейила гъов, лъикӀ изучать гьабила гъос, гьезул кинав жиндие данде кколев гӀилмуялъул рахъалъан, гӀамалалъул рахъалъан, хьвадиялъул рахъалъан, тӀабигӀаталъул рахъалъан, дуниял бичӀчӀиялъул рахъалъан, ахират бичӀчӀиялъул рахъалъан, тӀарикъат бацӀцӀалъиялъул рахъалъан халги гьабун, гьанчи цо чияс ракӀчӀелехъо гьав тӀасалъугьищила гъос, гурищ, гьав дир устарин абун. Гьанчи гьесухъ ун хавсала. Гьесухъ инего, гьесухъ ун хавсала, гьесие къварагӀун игӀтикъад. Гьасул рекӀел чӀей. Гьеб гьечӀонани пайда щоларо. Гьелъ муридасе кколеб жо, къваригӀараб жо жакъа гьеб гьаб бицунеб хабаралъ гӀенеккичӀогун, жиндирго устарги гӀун, гъосдехун игӀтикъадги камилго чӀезабун, Аллагьасде гарун чӀезабин абун, гъос тӀадкъараб вирдалги тӀуран, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь вукӀин. Гьаб буго кутакалда, цинги Аллагьас нилъее кьураб масалалъ босун, нилъеда СагӀид афандияс бихьанаха гьелъе росу, гӀемераб лъикӀлъиялда рачана гъос нилъ, рачинчӀищха? СагӀид афанди вукӀин, гьанже Аллагьас гьанже СагӀид афандияс абураб жоялъ магӀна буго, Аллагьас гьесда лъун абураб магӀна. Аллагьас гьабуна гьеб, ну, СагӀид афандиясдасан, гурищха? Гьанже Аллагьас СагӀид афандияс баракаталъ нилъер росу гӀемер квешлъиялдаса цӀунана. Цинги нилъер росдада гурхӀелги бугев, гьезие насихӀатги бугев, гьезие лъикӀлъи бокьарав чи СагӀид афанди вукӀинчӀин абизе кӀолев чи вугищани гьев? Я. Дида лъалеб бакӀалъан СагӀид афанди вукӀана нилъер росдал ургъел гьабулев чи, вукӀинчӀищха? Щивав чияс лъикӀлъи бокьарав чи вукӀана гьев. Гьанже гьедин бугеб мехалъ, гъосинги нилъее вихьизавуна устар. ГӀабдулла афанди къаддасаллагьу сирругьу, гурищха, мисалалъе босани. Гьанчи нилъеца, нилъее лъазе ккеларищ, гъодагӀан нилъер ургъелги гьабулев, нилъеда ракӀкӀун унтарав устарас СагӀид афандияс нилъее лъикӀаб гурин малъуларелъи? Нилъее квеш гъос малъили? Малъилароха. Гьанчи гъос вихьизавунго дида мисалалъе босун, гьарав чи вугила дур жиндир хъизаналъул устарин абун гъос дида мисалалъе босун, гурищха? Вихьизегиян гъов. Гьанчи дие гьав чи гӀезе ккеларищ? Дида, дир игӀтикъад бугелъул СагӀид афандияс дие лъикӀаб гурони малъунгутӀиялда. Росдаги лъикӀаб гурони малъунгутӀиялда, нилъее игӀтикъад бугелъулха. Гьанчи муридаса къваригӀараб жо буго, жив Аллагьас цо витӀарав хӀакъ устарасде тӀовитӀун гъосде тӀаде ккун хавсала, цинги гьес тӀадкъараб вирдалги тӀубан, цинги гьесулъ игӀтикъадги рокьиги цӀикӀкӀинабин Аллагьасдеги гьарун. Цинги гьеб цогилищ жо босичӀогун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абураб куцалда вирдазеги даимлъун берцинго вукӀин. Гьеб буго жакъа къваригӀараб жо. Цинги игӀтикъад ас бицаралъ, дол бицаралъ хисулеб бугонани, пайдаги букӀунаро. ИгӀтикъад хисани, пайдаги щоларо. Гьел цинги чара гьечӀого къваригӀуна муридасе гьеб жо гьеле. ТӀадчӀей гьабизе ккола, устарас малъараб куцалда аврадалги тӀоритӀун, аврадалда кӀарги кьун, гьелъие бицараб кӀалзул гъибат гьабиялдасан гӀемер гӀадал холел заман эркенги гьабун вирдазе буссинабизе. 100 гьабун чӀеларо, 300 гьабила, 500 гьабила, 700 гьабила вирдал, шазилиял гьарулев чияс. Зикрабиги 50 гьабун чӀеларо гъов, цо чӀумал сорун чӀеларо, лъабго, щуго, анкьго, 10 гьабилал чӀумал гурищ, заман хӀарщин заман бугелъул. Гаргадизе бугеб заман вообще вирдазе букӀунареб. Вирдазе русабац. Хабар кӀалда буссинаб бугеб заман вирдазе буссинабе гури. Гьеб гурищ къваригӀараб жо. Гьеб буго нилъее къваригӀараб жакъа. Жибго гьаб дагӀбаги, гьаб цинги къваригӀелчӀеб хабарги, гьабги добги илбисалъул мурад тӀубалеб жо буго гьаб гьелдилъ руссин. Илбисалъул мурад тӀубазабиялдаса Аллагьасул мурад тӀубазаб лъикӀаб нилъее. Аллагь расиялги руссун.